Azul, ttṣawra-kini i d-tettwalim d yiwen unehhar deg ubrid Iɛeẓẓugen i ɣ-d-ifkan, i ɣ-d-iceyyɛen ttṣawra-kini i d-yettbegginen yiwet tmes tameqqrant i yekkren ass-agi n wass n lǧemɛa tameddit, di tama n umkan imi qqaren Tirsatin. Tirsatin, muqlet, yettali ddexxan d ameqqran, u diɣen ad d-binent même, ad d-bin tmes. Yiwen umkan tettali-d lɣaba, treqq acḥal d abrid i terɣa, tettuɣal-d daymen akkagi. Voilà, malheureusement, bla ccek dduklen-as iɣallen bac ad tt-ssensen. Voilà, muqlet times, ḥeǧǧaǧun n tmes, amek i ttalin ɣer d asawen. Ncallah kan ad tebɛa lehwa, axaṭer yella-d ugeffur, yetteddu ad d-yeɣli ugeffur tameddit n wass-agi n lǧemɛa, 6 cutamber 2024, 4 d asawen, imahat ɣef 5 d asawen, imahat ad d-iwet ugeffur, xas teqwa tmes, ad tt-issens ugeffur ad d-yeɣli, ncallah. Tanemmirt-nwen, ar tufat.